limodzi komanso kuonetsetsa kuti ufulu wina uliwonse sukuphwanyidwa. Tiyambe ndi nkhani imeneyo. Mr. Kasakula ndikukhulupirira mwayitsatira bwinobwino launch ya campaign komanso echi address dzulo. Tiyambire pati mwatolapo ziti zonse ziwiri nazitsatira bwino lomwe. Chimene chimabwera kumtima kuti kunja kwacha. Kunja kwacha zaka 5 zakwana Malawi tsopano ali pafupi kuti agachite exercise ufulu wawo osankha anthu amene tikulandireni kachike naso program ine ya Timvetse pepano kuti zina zamakina zimavuta pena koma tili pano kupatsirani program ineyi. Ndimanena apo kuti cholinga cha program ineyi choti mumvetsetse zina mwankhani zikuluzikulu zomwe zikuchitika mdziko lathu la Malawi. Ndinakulandirani kale Mr. Kasakula. Yes. So amvula osewala Steve Dakalira. Timakambapo za national address ya president komanso kukhazikitsidwa kwa campaign dzulo pa 14 July 2025. Yes. Munangoyamba kulongosola kufunika kwa mwambo mene. Yes, manena kuti kunja kwacha dzulo pamene tonse tazola tsopano sizizeswano mwina kumbuyo kuti mango kamba kuti ndichita chisankho chaka cha mawa achita chisankho muzipemba pa 16 koma 2 months before before chisankho 2 months before chisankho basically tiona kuti zikuchitika poyamba mnyambo iwiri poyamba mamawa kuti Longwe launch ya chisankho launch ya campaign kuti tsopano atsegula ameki kuti tsopano mkhozo kapanga campaign ndio unali mwambo wabwino. Naona police ali representation komanso enaso register political parties anapanga presentation kuliso CMD ijema panga band together ma zipani na also analankhula kenako of course the chairperson wa meki judge Justice Annabel Ndalimanja kufotokoza kuti yayi zakuti zenda makuti kankhani ya voting ndi manyo even counting izakhala manyo but this is what is going to happen. So unali mwambo wabwino unali mwambo kuti dziwitsa chimene chanisangalaseni kapena chimene ingapemphe kuzipani tsopano Amalawi atopa kumangova zinthu zosathandiza mwina mmene ameka anena kuti on your marks get set go zathandize kuti adzuke ambopereka fundo kwa Malawi. Ambopereka fundo kwa Malawi osamango khala ukamba kuti akuti sanachite bwino iliyo muchita chani. DPP for example DPP president awo ali sautuluka saulonkhula lililonse panopo of course you'll be forced to come out because my nominations after launch ya campaign ndiye kuti ma nominations ndi aliyese amene afuna kuima pa president probably akayenera kupita ukaonekera ku make most likely ku BICC kumene akapereka paper. So maybe this time we'll be forced to come out. However, the point I want to make kunena kuti Amalawi aufuna fundo. It's not enough just to say our lepera kapena if we experience the proven leadership
popanda kunena ngati wakuona kuti they are strong on the economy, where is the plan? Because so far what we have seen kuti bikuona kuti amangolongolola andi monga gangata akuti imene ndi nyama tambogana nyama ife tisanape ine ndi futi yoli ni mpeni. Clearly it means the orientation kumeneko yola kuika iwo agaza kuti ulowa mboma si service kwa Malawi ayi koma kuti akalowa mboma akagawane zimene zili mboma imene akuipsa nyama ena ngati hana akuti ayi ni memo ngati sale akuti ayi muthalika angowina mudzaone ine. So clearly you can see kuti angoti tilowa mboma. But I think Malawians at this point during the campaign awufuna plan. What is your plan? Make bold things. I haven't heard anything. The only person that has come closer to say something that the people can take her to task, then my Joyce Band is saying, the centerpiece of what I want to do is the free sound graduation. At least something is coming out there. It's coming out clearly. It's not ambivalent. She's not just saying, oh, Bora am I? No, she's saying something. That's what I want to hear from these parties. As regards a president, ka MCP, ka Yaboma, panoba even mwana wakumudzi umfusa kuti a president, what is the agenda? Alena kuti a president ali ndi ATM. It's very clear. I know kuti amanena dzulo mena mabanga address the nation uamba kani amanena kuti weekend yabanga launch is it campaign ya MCP obviously manifesto so konko, so we'll hear more. But as of now we know the agenda he's pursuing. He's pursuing the agenda of hope, the agenda of ATM, the agenda of saying Malawi, yes, we are experiencing difficulties, problems, Zambia is a digwera, but trust me, this is the way, this is where I want to take you. I want that sort of thing to also come out from DPP, from UTM, from Chani, Agabambe, Angola, Zambia, taking advantage of this, Abidayaba, Alongolisi, Adusema statement, President Oberu, Botswana, you have Lomo, Zoban and Chito. What is it? Where is the plan? So probably we may do Zambia, do on a manifesto. I think that's what we want. We don't want to and Hazimu Karu, Umango, Longo, Zoban and Chito. And in Malawi, it's now time to listen. It's time to listen, time to see, time to honor. I'm not going to say that. I'm not going to say that. I'm not going to greedy. I'm in the Kurukundani. I'm not going to Kurukumbomandani. I'm not going to These are the things that we need to see. In the evening presidential address, a voice said, some people don't like it, but I think we have a president that always takes his responsibility seriously. He behaves presidential. So what I saw yesterday is Mambo Wajidiga Mama Wabeki, a president, a sitting president is coming to reinforce that message of saying tenti banga campaign ya bwino, tenti banga campaign ya ntendere. Alole inaliese abaga campaign kuli gosu kumena kufuna. Basa kale wina oga wa Malawi kuna kuno nkwatu kuno, palibeza kwatu kuno. Malawi pena palipo ni Malawi aliesa kuzabilo oga baga campaign. Ogambanzu za mkutukutu abulundana kuti tizivera tisamakwiye tizivera chizadziwa nchipande powomola ikazakwana 16 September koma tabathe mwayi. In other words, the president saying let them fool around. If they want to fool around, allow them to fool around. Don't pasapezeke violence kapena unolazi kwanja kapena unolajani. And I think it's a very, very important message. He was behaving as a president, behaving presidential, saying zomanga mtundu za unity zosagawa mtundu zosachitandale. He knew that platform is now for him to be president of this country, and I think last night he was president of this country because he said only the right things 100%. Mwina ndisire pompo avula vitalisi avula numadolapo zitinzi chamba ndi gwizane mbarira ndakasakura kuti zuro anzatu ameke amene amendesa malifari ya zisanko ana bera poyera kuzapanga launch campaign wauza supano azipani ma independent ndi winari yesi ma stakeholders kuti 60 days ya salai yenda kuti apite pa ground ya konzekera aonese kukonzekera kwao kuti supano akapanga akamema anthu. So
to me that is very important. Many man anankula Mozambiri mu popanga inaugurate campaign anankula za code of conduct. Iyi ndio funika kwambiri. Anthu ena pakatipa mwina 3 years o mwina 4 years azipani zina maka menari opposition alipo ndiye na mabungwe o ma CSOs ngakhale atu ankhanino ena maka mukupanga operate ngati mwina kulibe malamulo olo kumena ukhani maganizo na kuti meki imayendera common sense kuyiwala kuti kuli malamulo amene amapanga govern mayendesedwe azisankho so anthu amawawata kulankhula zambiri tsopano mafika mu period ya campaign period imene imakhala ndi zofunika a code of conduct what you should do mumakhala ngati mpira mukafika umeneko kandi sabato musavale zimene zili ndi minga kale timakhala ndi sabato zomenya mpira zokabaya nazo zako usapange zinthu zakuti ukapanga zimene zaupanga disqualify so zimenezi zilipo very very clear the role ya zipani ma stakeholders wose anapanga outline mu launch and ndikukhulupirira kuti amayiwo anafotokoza bwinobwino kunabweranso anthu aregistra political parties amene amakhala ofunikira kuti usalankhule mahandout kukolesedwa kuyambira zulo kumbuyo kumapereka kupita pa kukapereka ndipotereni ni 16 million pano musalankhule chifukwa mukachita ndiye kuti musanene zinthu musachite kuti khalanga anthu ena sanakuzeni mahandout ngolesedwa akutiuza akutikumbusa amene ndi malamulo sikufuna kwa boma kufuna kwa wina aliyense apolisi afotokozaso rolo yawo nthawi imene kandame kanda prison atolankhaniso chimozimozi koma chachikuluso nchonena kuti apanga layout framework ya chisankho zikutanthauzaso kuti ife timakhulupirira kuti moyo wathu ngokhalira pa nsewu kapanga demonstration iyayi panopo tipite kugrawundi tikasate chisankho tikameme vanthu tauze mfundo kuti ife kuti tikwana tisanamize anthu tizilankhula ife tichita bwanji ngati tifuna timulankhule chakwera sitinene kuti walephera apa koma ife tizapanga ziti ngati nosimugwizana ndi mwina ATM strategy bweresani anu nthawi yake nditi what is the counterpart of your ATM chani inuyo mukudala ndi ATM sipano churani zanu inuyo mukudala ndi ma irrigation nenani zanu ino mukudala ndi misewu kulima nsewu ya bwino ya sarosili ma highway churani zanu zimene mungazapange inuyo chikomusango wawata kulankhula tiziwe kuti kuli ndale zimene mufuna kuzapanga ino za mtundu wanji chikuwa apa 5 years ife taona ndale zabwino and it was nice to be Malawian pa 5 years ipa because sitimaopa kuti wina akatikhapa ndi chikwanji sitimaopa kuti titogwedwa ndizi mbendera za chipani sitinamve president otukwana sitinamve kuti turn of bricks imene imachokera kwa mtalika mwa nthawi zonse sitinamve kuti mwina zatuluka pene we have lived peacefully to an extent that president uchakuzobwera ntawuni muno koma misewu kumayenda bwinobwino chili chonse normal life kale anthu timapezeka kuti nthawi ngati imene atisekera nsewu kuchita kuteka polisi kuteka nsewu koma iye is a president oti muzidusana naye yakupita uku inu mukupita nsewu wanu kwinawo he allows you to do your business peacefully and he does not want to promote violence. If Joseph timaziwa mtima wa maremu bingwa Mtalika wa Peter Mtalika amene amachita kunena kuti muzinditeteza ine I want your protection and achipani ndipangeni protect but look if you're a president you're protected by the constitution inapanga prescribe zimene zingakhalepo
zokuteteza iweyo singachite kunena kuti ukatenge anthu amene untrained people kuti asika kupanga protect singandi kuti you're promoting a banana republic because you are telling somebody amene samaziwa kuti VIP protection chani you want that person akapangeza protection so ndikukhulupira kuti period iyi tadusa nyengo yabwino. Let's see how we prepare for the next period and TNT pano amene ali ndi chikamwa amene ali ndi nkhani yonena abwere azanene kuti yana kuisa aperekani maumboni. So it is not good to simply say corruption yopanda umboni. Talk about it and give evidence kuti tikuona ngati usadena kuti nyumba hii amvura wa nyumba upisie kumene kukangata kudya nyama every day. Habari. Why should you arrange unataka kudya nyama every day? Kumene kuja kumarwa ngamo zopuma. Kwa kuti kuna ngamo zokuba. Abanga chocho, ndabange chocho. Ngati muli ndi umboni pitani ku SCB. Ngati ku SCB kwa kutalikirani bweresana umboni tosefe tuone kuti umboni watu ndi so these things when makhala ndi umboni and mukafuna kunena kuti economic policy imene kupanga pasoja kuyanjola kuika bweresani yanu abalachite kupea apange kupea komanso tizikhala ndi umunthu because everything chimachitidwa I think achakwera wanali ndi umoyo wabwino because zimapita ku parliament ku parliament kuja muli ndi anthu anu makomiti sama amapanga na approve tuzosezi jago yes palibe amene anachokamo kuti ife sitikufuna kupanga approve chimenechi chikomuna sitikugwirizana nacho so you agree zosezi njira yabwino ndimene budget 1 yabwino yapambana 2 3 4 zose zabwino pambuyo pacho uzida ndikuti zinthu palibe chimene chikuchitika mumeja mukhale ma 200 million CDF choncho ya so that is what we should do now. Tikufuna andatulusa manifesto tizakamba sama manifesto pano kufanizira awa kuti George koma manifesto tsango nena kuti ine ndiyamba chakuti ndipereka kandi 1 trillion kwacha ku district iliyonse muzindiuza taka muitenga kuti 1 trillion kwacha kona ngati ndika basket kadrama there's money which can be generated locally nanga mufuna msopenga chani mufuna msonyezeni misoko muzakukome kwambiri Malawi chabwino ndrama panopo zikuvuta ife ndima iko wonse ndama zikuvuta but mukanena kuti ndrama zizaoneka simunene kuti ndrama zizaoneka njira yake you must talk about methodology tisanamizane ina Malawi anzanga anthu azibwera kumene kuyambira makansala ma MP ma president azibwera ine ndipanga ichi muziwafusa mupanga bwanji ndama zake mukazitenga kuti andi kumapezeka kuti kandi kansala akupanga promise anthu kudera kwake zinthu zimene mapanga central government ndimaendesa limapanga ndi boma koma kunena ine kuno nzamanga bridge uchoka apo uzafika uzapanga bwanji we uchi nzapala misewu yonse nzapala iwe uziteka bwanji zene how can you do it uzipanga bwanji so ine nthawi yoti anthu ena agundika ndikufuna kunama ndi nthawi yoti ena afuna ipise mbiri ya boma limene layendesa bomalo kuzafika pano kuti mwina iwo arowemo koma kunena zoona mwina 5 years has been a peaceful 5 years, has been an inclusive 5 years. Sitinamve period imene mwina kandi president yakuganiza kwawo koka kuti ine nachoka chabakati, therefore it must be about Central Region. I think he has basically spent time kumangochi, he spends time kublanta, he goes to Lilongwe, he goes to Zuzu, and he is able to meet Asogoreri of various stakeholdership, my faith leaders, and Handare, and Hamipengo, and Wamba Andare, Osama Kumana now, put a warmth magazine wow. So at least it has been a collective trip endeavor good trust. I've still heard some people of Funave Mademo. Period E. Yeah. See a Mademo.
period imene njonena kuti pitani paseu kamemene vantu kuti anthu asavote munawalakwisa kale anthu ajasanalembese ambiri because you were telling them kuti musalembese result anthu madera ambiri southern region analembesa ochepa northern region analembesa ochepa central region analembesa ambiri. That's a problem which everybody must remember. Kandi we mundu wandale wa DPP uziziwa kuti suna pange bwino because you went out to tell people kuti usakhala bwino. Chimenezo chine chikutete naulisa some people akufonesa kuti sadakonzekere chisankhochi because ngati munthu mwalowa campaign period and that's the period when you are exercising your right to mwena ufuna uyimise chisankho or you want to challenge process ya chisankho, it shows kuti munthu sunakonzeka. You want to use technicalities or you want to use underhand zochitika za mtundu wina kuti mwena chisankho sachitika. Now that's throwing this country into chaos because tinalembesa kusatira ndondomeko yomweyo following a court ruling made nakhalapo tikupita msogolo. Then somebody comes back last minute, kwa 2 months and say, look, we wanted to go to Zoneso. But what would it mean? It would mean that Chisanko will be thrown into Disare. If it will be thrown into Disare, what will happen to Beno Chisanko? It means, therefore, that the president will continue until another Chisanko. Then, but is that what Malawians want? No. Malawi akufuna kuti kukhale Chisanko. Amene awine akawine pa chisankho amene waruze akaruze pa chisankho. So amene sanakonzekere chisankho amene mwina usogolera alibe olume ena amene sanapite pa ground akuzindikira kuti nthawi yatha amakhali ma options awo omwewo kungoti chabwino ngazili choncho tonsefe tiruze 1 2 zachitike olumwina zibalalike anthu akhale disoriented last minute. So mwina zimenezi sizabwino. I think tapembe amipingo tapembe mafumu ndi anthu ena onse ovota kuti let us all be focused pankhani yopanga campaign, tisakhale distracted ndizochitika zimene zikuoneseratu kuti ngati sunakonzekere umakonda kupanga zinthu zosokoneza. Mawu amene makhamuko abwereza maprogramu ambiri oti ena sanakonzekere chisankho. Yes, ena sanakonzekere chisankho iwo afuna apange zinthu gazi yawo langa madona the hand of God apeze njira ina botsa botsa kuna mwanzo nanga unga sunakonzekere ngapakonzekera you are very happy you rare to go in the future finish off and kudziwa kuti zita basi kuti so ine ndikapambana koma ngati sunakonzekere umaopa kuti nthawi ija yakwana sopano ndingo sokoneza. Steve, mvula adusama mbiri, akasakulaso adusama mbiri. Mwina iweyo watulako zitinziti pa zomwe zinachitika dzulo. Ndigwirizana nawo onse. Kanya yakulu njonena kuti tsapano kumene tadutsako tochokerako. Nanga siyena mwana bengati kuti mwina akukamba za nzeru o kapena kuti Malawi akuafotokozera zimene akufuna kumva. Ndiye dzulo kukhazikitsidwa kwa kampeni kuja asindikira nena kuti kuti timangolubwalubwa kuti akonse kuja kunali just malubwinzi kulubwalubwa ntchito eni yayamba dzulo ndiye pofika lero tayamba kuchotsera si 2 months iso 59 days tayamba kuchotsera masiku aje nthawi tsopano ina nazoto apapa Malawi athina meyanenera mvula kuti ambiri sadakonzekere chifukwa chikhala choti mwina amaona kuti sizifika poti nthawi ya kampeni yamba chisankho mwina chilepheretsero ndiye kulubwalubwa kuja kuganiza mola kuja kudali kumeneko chifukwa munthu odzoti akuluakulu kubwera game yovuta kutsogoloko mmakhala mukukonzekera matraining mmakhala mwayambiratu kumazoti ife tukamenya finals ndiye finals imene isikukhala zibwana bambo kumakhala matactics osiyana-siyana izi ndizi ambiri amene akhala kuti akonzeka tima hints bwezi akumakhala kuti nthawi imene chakuperekaperekabe tikudziwa mafika pano kuti pofika tu pano koma awo akukhanga kuti iwo kansanamira zawo akukhanga dakutsamira kwakuti awawawa akukhanga kuti imene akubwereramo kwenikweni
chimene azama pa chakuti koma ambiri muona kuti ambiri sitidaone zimenezo ambiri nkhani laliyo ihayi koma kumeki ihayi koma akuluakulu aujeni kufeza kuti palibe chene chinthu kuti Amalawi akhoza mwina akanachita grasp chanzeru kumanota ife chimene tikugwira amene Amalawi akuchigwira ndi ichi chanzeru kaya kumbali ya chitukuko nangasena anzaona ngali ndi advantage kale ali mboma kale andi zimene awachita zochiloleka ndi maso anthu nkumaona apo pachitika kodi misewu ikuyenda motere kodi uku kunyumba za polisi zikuyenda motere immigration kodi uku kunanga kaya sukulu kaya nchani zikuyenda motere now amakhala kuti anzana already ali ndi advantage ndi inuyo ngati muona kuti ife tikupita kuchisankhoku ifeso tikufuna kubwera ndi mfundo zathu you make the necessary noise koma ambiri anapeza kuti adachedwa chifukwa kuti menane ndinamujavula kuti mwina ina amona kuti ife bwanji tingomanga zoti tingotsira mwina mchenga mu mpunga wa gulu ndi ambiri adayambira lumene muja wewe kuchuluka zoliralira now it has hit them dzulo tsopano limene adziona konga anthu feti machedwa liwiro la mchengalo yambira limodzi lija sitidayambira limodzi anthufe ndiye tsopano ndimene dzulo it hit them reality hit them ena mpakana ndi usiku mamveka makwala ma PA system ayambapo tsopano wewe nyimbo zofuna kuachita no entice Malawi kwanyengerera Malawi kuti ife tilipo ife titere nthawi ya campaign koma ngasimadza achita kale katondo tikhoza kutero ndithu koma kwaukulu kumene kuonera kuti ndithu uthenga waukulu umene udatuluka dzulo adanenetsa kumene kuja akuluakulu amene adayankhula kuti iyi si nthawi yoti anthu mudzipikisana kuti kodi odziwa unola chikwanje ndani amene ali ndi anyamata adzitho ndayani iyi ndi nthawi yoti tsopano mubwere ndi mfundo kuwauza Amalawi kuachita convince kuti inuyo atata kupatseni danga chimene mungachite njani chanzeru chimene mwina anzanu mukuona kuti sadachikwaniritse bwinobwino iniyo mungapite bwanji kuposera pamenepo ndiye pagona nasopano kuti mitumo akadaulo ndangati amene akhoza kubwera amene pondo kunena zimene zija koma otherwise ambiri ndoti nkhani yake zomwezo mapita kenziwe zongoti ayi basi ife tufuna tipite kunsewu mufuna kupita kunsewu mukatani nthawi yopita kunsewu idapita apa tsopano tatsala ndi masiku 59 oti mugulitse zimene mufuna wapatsa Amalawi tauzana Amalawi kwenikweni muchita motani zikakhala zofuna kuyamba kazi zosokoneza aliyense mwene kuti adayankhula ndiye saja ndi bambo chakhami adayimirira wapa mpando wa zipani zonse anzathu a CMD ndi bwinawo adanenetsa kunena kuti ayi ngati Malawi tikufuna zisankho zabata ndi zamtendere and apolisi so kumene kuja bambo no kaira adayimitsa mpaka na ma lieutenants awo kumene kuja tilaona ali mpaka na ma OC onse imani anthu akuoneni adziwe kuti amene agwira ntchito nawo pa ground ngotani ndipo anyamata alichire akuti ngakhale ma squad ma dispatch squad ndikakhala kuti ayi pena pake nakasipa lina kale kuti pali ma hotspots mwina ndi mwina kuti ayi basi pali bwino adzichita ndithu machawi kuthamangira kumeneko ndiye winayo usayambe dala usayese dala kuti ufune obwera ndi zako zofuna usokoneza zachisokonezo zo Amalawi akukana ndipo a president iso adadzabwereza kunenetsa kunena kuti yayi ziwawa sitikufuna zisankho zabata ndi mtendere aliyense akaponde pamene akuyenera kukaponda kaya nda malubwinziwo anene malubwinzawo anthu adzingomvera basi chipande pomola nakasinda zina mazora azakalowa zitulukira kwina kungalisiza nzeru koma nkhani yayikulu ndimene yonena kuti ndithu the time is now chinthu chanyamuka ichi palibenso chobwerera kuti ayi kwina dzita ayi chisankho chisatere chisankho chisainde motere it has taken off ndipo poona mwe ujaku ma secretary general zipani zambirimbiri zungosomeza kuphera mphongo na kuti aliyense wavomereza watsimikiza ganda mukhito wa DPP adali umene kucha ganda Richard Mwendo Banda MCP adali umene kucha onse ambirimbiri zipani zosiyana adali kumene kucha palibenso wonena kuti kutuluka umwina kuchoka mmene muja wina akankhule zina kunjako ndekuti ayi amene yondora awapanga zake koma that was a seal of approval kunena akulu chisankho tikunyamuka kampeni ndi imeneyi ife tikamachoka pano tikagulitse statement of intent kwa anthu a Malawi kunjako osati wina akabwere ndi zina ina yake yofuna usokoneza yofuna kuwanambizanso yayi apa pande kuti pano it's way forward tipite ku chisankho koma chachikulu
bata ndi mtendere ndi chimene anthu akuyenera kuti achigwire aliyense akamapita kukachita misonkhano yokopa anthuyo chimene chimene akakhale akulalikira osati kuti mwapita tikufuna bata ndi mtendere koma munthu kuseri wasungira chuje chisenga ufuna umsengezako je nchipumi zimenezo ndi iyayi ikakhala yaujeni ya mahandouts yondane nakale ayitonena kale kuti ayika mumapemphera pitani kapemphereni mumapereka ndinodziwa pereka limene machitira koma soti mukatamule mmene machitira mbuyo mu wewe kuti ayitapereka njeni ifeyo ngati achipani ifeyo ngati candidate mukatero muputa milandu ndithu mwina poyitseka nkhani imene tisanalowe nkhani ina Mr. Kasakula Malawi amvetsetse ziti pamene tipita ku campaign kuchokera kwa makandidate ma stakeholders onse tanena kale kuti apapatasilano ndi masiku 59 ulendo ayambika Malawi amvetsetse anthu amene apatsa chikhulupiriro cha tsogolo la dziko lino Malawi zoti ndifosauka zoti zinthu sizikuyenda zoti moyo wathu umene okhalapira pake umasuli pena pake since independence 1964 tikudziwa zimezo tikudziwa what we want is someone that can give us hope oti pasa chikhulupiriro kuti despite all these things that we have counted all these years including nthawi yawo imene amalamulira enawo despite all this there is hope chilipo chikhulupiriro choti tikhoza kusintha sitifuna munthu woti tayitsa mtima kapena kuti ferizilira tizimva chisoni tizimvera chisoni no tifuna munthu amene akutipasa hope kapena anthu amene akutipasa hope kuti despite all these problems we have a plan sitifuna munthu ongofuna kuti alowe mbopa fora afuna zikanyotsola kapena kuti iyeyo ni wa business amene kuti ni khuluku kapena munthu ongofuna kuti akwere pansana pa munthu wina oti ndiwokalamba sangathe kugwira ntchito tufuna munthu amene apereka chikhulupiriro ndimaona ku Cameroon dzulo anena kuti President Paul Biya anena kuti ali zaka 92 anena kuti ayimaso chisankho pali mixed reactions there are people that are saying izi sisabwino izi ena alipo madai hadi ake amene akuti kuti ayi pitirizani madai hadi ajojo ngabodza they are just thinking about themselves Paul Biya anali president kumbuyo koseku koma what is happening samakhala mu office amakhalira zibadala amakhalira marumazi zachitika osachitike echani Malawi we don't need that we want someone strong someone oti asamati basefe mabibi tizingova marumazi kapena samamuone therefore masona kuti social media people creating false things we don't need that we want someone who can give us hope we want someone who's going to tell us that all will be well and we'll be seeing him we'll be seeing them doing zonna kuti akapitiriza izi all will be well so President anagale dzulo madzulo kuti Malawi number 1 tipirire kuti next 60 days Steve was saying 59 tiva zinthu zambiri zopanda ntchito zina zambiri zikazopanda ntchito zongotilongoza kachani President anena kuti tipirire ndivere malanguzo a President tipirire tivere zimenezo tisadandaule chizadziwa chipande pomwe pa 16 September basi mwina ndisire pompo chabwino amvula motseka bwanje nkhani imene ya campaign ine ndikunena kuti nkhani nthawi yakwana ife tikamapita kutsogoloko ndiziwe kuti Malawi dziko lino linachokera kutali panali dziko lino andakamuzo panali zinthu zambiri zabwino tinandi makampani abwino tinandi zinthu zambiri zoti palibe munthu anganene zolibala zimenezo anthu amadya amapeza chakudya chambiri kuna irrigation kuna chani kuna masukulu abwino ma standards abwino and kamuzana panganika keti ka spirit self reliance and develop zikala bwino yes zili bikira bwino look the only thing me kunalibe nthawi imeneyo mwina tinganene kuti kunalibe ufulu abakiri anabwera 1994 tinasinda ndale zatu abakiri anatithandiza kupeza ufulu yes it was good time we reclaimed part of what we didn't have during Kamuzi's time koma in terms of economics or development the trajectory imene Kamuzi anapanga seti zinthu zidarowa pasi because makampani yatinagulisa
yes, it was part of the world disorder. Koma tinagulisa makampani, meaning kuti anatu they were no longer assured of Chito. The country was stopped being self-sufficient. We were not able to produce food enough. This is the answer. We were not able to create enough wealth. Kuyambira nthawi yomwe mavuto akhala alipo and bingo mtalika came sparkling ya muntu wabwino. First term was good, second term was bad. Thereafter, this country has been downstroke. And zambiri zinachitika, zambiri zakazochitika. Ndikunena izi chukwa anthu ena amakhala ndi impression kuti mwina mavuto tukapanga experience pano awo ayamba zuro, ayamba nthawi ya chakwera took over mavuto amene analipo. Anybody amene wanasala bado mwina sana panga experience. And even the world order zinthu sizinakale bwino panopo zimene kupanga experience ku Zambia chimozimozi, ku Zimbabwe kakuti ngakhale kumaiko olemera kumene kukhala kuti zimati kumaiko olemera. So tini mavuto ambiri. What was missing in between was kubwerera kwa kale kuja kuti tizikhulupirira positive yes atoka. We must be able to create adequate forex yoti tizigulira mafuta ndi zinthu zambiri. Paka lero dziko lathu lino we are net importers. Timakhulupirira kupanga import zinthu koma tilibe ndalama zogulira zinthu zija. So we've got to start going back into basics, producing enough, processing enough kuti tizigulisa tizipeza madola oti tizipangira be import zina zimene ife tingazifune. So tena ukandi investment. So a strategy ya president ya chakwera ndi yabwino ikoza kuti promote upita kutogoro. Anthu ena amene akufuna mpando angofuna mpando chikuti vuto lathu ndi envy. Tindi democratic right to aspire to be usogoleri. Koma ziko lino ndikukwera phiri. It is not a European that will say it is a difficult country. You cannot afford to have a president amene azibesara muzwatu tumanena kuti ndale za chu ndoma bisara kusere kwa chu Nasa kuone. Our system demands a president to be agile, to be up and going. Pariposte lero Mozambique mawa zakale arukaronga anguja because he is the chief executive was equal. There's no way a chief executive would say ndibwera masana or ndizabwera mawa panopo ndifuna ndipume ndikale. There's no way a chief executive wanena kuti ai ine ndifuna ndipite pa holiday ndipite ku Singapore or ndipite ku America pa holiday. You can't afford because we are in trouble. This country is in turmoil. So Andrew apite amena kufuna president apite akapange campaign agulise mfundo. Besides that tiwawone kaya ani mpamvu zanji so president ungwatose tu muzakala president atosefe tizikuonani mukupanga mapush ups mukuyenda bwino mwina mmasimbina point mukuta kuyimira kuno bwino mukumva kodi umuzapanga bwanji kodi zakala bwanji kodi mmafika poyangana mpaka na muntu mena kuonekera nanga ufuna ndikuno kuwangana tu nanga si muntu akale agile nanga mukaka team manager or muntu woti support wa Wanderers wa Boris mungafune player ovura sungafune tu mufuna player amene azikatapanga pa ground paja mufuna babatunde mufuna andani wota katapanga pa ground koma nanga kukhala kubisa rosa nena mango bisa na basi muntu akalankulapo woipa kunena akulankula ngizamu tikunena kuti president ngwa ziko si wa person wakubanja kwanu ndi kuchipani kwanu ayi ife tifuna president abwere apa koma zera nkulu amankula bwanji ali ndi fundo zanje kuti funa kunena zona osangonena kuti ayi msangeni uyu chikwangwani chisangani kuna kuendesa dziko musaona ife musatinamiza munatinamizapo mbuyo munatinamiza mbuyo munatinamiza kuti muonani ine nanga zimene zondale zacho njosi zabwino chimodzi kani ma MP andu apange exercise judgment kuposa nka MP musayangane kuti poti uyata kupereka ndawa zambiri ku charity
komanso anthu abale anga bepingo nthawi zina you promote nkhani zoti anthu azitha kupanga zinthu zakhala bwinobwino because kwa inoyo interest imakhala kuti zichuluke za mbalemu or kwenda munthu wapereka ndalama zambiri ndoti amene ndiye kakhala mtsogoleri wabwino no sizimagwirizana kukhala wa ndalama ndi kukhala mtsogoleri wabwino amene angakuthandizire kutukula munthu ngati ukupereka ndalama pa nkhani ntchito iyo ya ndalama zochepa because MP ndalama zake zochepa ukansala ndalama zake zochepa if today you want to spend 100 million kuti ukhale MP ntchito imene izakupasa 60 million for 5 years ndoti business yake ndiyatondwanya ukufuna monji mene it means there's a problem and that's why I like the principle akachakwera kapereka ndalama zambiri mene apereka 1 million look that shows how modest a person is kuma wina afuna apereke 26 million ati tikupanga lwa chimbale apereka 26 million showbiz andione kuti ine ndi ndalama chocho ya paposanka asanke munthu amene angakutukuleni kandi kasala akhala kutukulani akuthandizana MP musanke munthu so amene angakuthandizeni apita ku parliament akalankhula ena 5 years anali ma MP nthawi yonse kumasana tulusepo mulomo sanankhulepo sanakuyimirireni in short anaziyimirira wokha members awo ndi ma families awo they must go to parliament and represent you ngati anthu ofuna kuti akuyimirireni so kwa ine what is good is panopo tilimbikire chisankho tisalimbikire zopita makoti kufuna kupanga direro process ya chisankho tisalimbikire kupita ku msewu kukapanga mademo what is your end game because demo is currently end game tikupanga ichi we want to achieve this koma ndikukhala kuti we are burning the country kuononga property ya anthu tikuwaphera kufuruso anthu aja because nekuti ziko ziti kulikonda tizipanga demo tizikhala ndi ndondomeko yoti tikufuna tipange ichi tipange chakuti and not kuti tingopanga ichi because tikufuna tikampeze kandindani kapasewu ndawakuti tikamkhaphe iyayi or tikantukwana iyayi chocho iyayi ndisiyeka ipo mwepo chabwino Steve umaliza mutani kanthawi kuchepa chabwino kumaliza kwake nkosavuta ndigwirizana ndi George meadana kuti makandidate ndi amene wambirimbiri koma chimene amene akufuna kodi amene akupereka chiyembekezo who is offering hope ndimamva dzulo Sangwani Mafuliro akunena kuti tsopano makandidate akwana 18 chifukwa a vice president oja zake alibe mlandu nawonso akatenga zikalata zawo so tili ndi anthu over 18 amene afuna mpando wa president ndiye tsopano chili kwa inu Malawi ndikuwatenga amene aja tiyeni tiwayike pa mlingo pa skelo kodi pa anthu onse wali apawa amene akuoneka kuti ayi akupereka chilimbikitso akupereka chiyembekezo yoti Malawi wokoma Malawi tikumfuna uja amene angatitengera pamenepo ndi kuti angatifikitse pamene tikufuna pompati osayang'ana matumba mwake kuti kodi matumba mwina ngase ambira wati akalowa pamenepo aone kuti mtumba wanga amundika muzingati nanga akwathu kodi akudya nawo koma awo akudya bwanji koma titenge to seriously chifukwa ndi the future of Malawi tsogolo la dziko la tulino limene ndithu tikufuna tichite decide pamenepo ndiye ndikukhala kuganiza bwinobwino amene akupereka chilimbikitso akupereka chiyembekezo ndi kuti pa 18 onsewo amene tili pawo ena adayesedwa kale ndipo tidaona kuti adaperewera kapena ena ngati akatengera nyonga dzina kuti ayi ife mwina kapena kola zithembanso zili ndi Malawi kuona kunjako kuti alipo amene akhoza kukwanira amene akhoza kupereka chilimbikitso koma pakadali pano tikamayang'ana aliyesa bambo dzuwa salodzerana aliyesa akuchita kudziwirana amene zili apa pa 18 ipo ineyo amene ndikuona kuti akhoza kupereka chiyembekezo ku mtundu wa Malawi kwa Malawiwa amene akuona kuti wagwira ndithu akudziwa chimene akuchita kandidate wawo kumdziwa kale penepo ndiye it's a foregone conclusion tiyeni tipite kuchisankho tiyeni tipange za kampeni koma zoti wina abwere ndizofuna kusokoneza kuti ayi tiyeni tipite kunsewu ayi koma chisankho mwina chisankho chiyambe chayimakaye nthawi imeneyo tilibe ndithu nkhani yathu yomaliza bungwe la Zuzu Civil Society Network linachititsa msonkhano wa atolankhani dzulo ku Mzuzu komwe
anakhala pamodzi ndi anthu omwe anakhudzidwa ndi imfa yomwe inachitika pa 20 July chaka cha 2011 pamene kunali mademo mdziko muno, koma anthu ambiri okwana 20 anaphedwa ku Mzuzu. Ndi anthu amene anakhala pansi kunena kuti ife tikuona kuti bwanji pakhale kuti pepesa compensation chifukwa tinaloza okondedwa wathu zambiri sizikuyenda bwino. Komanso nayankhula mawu ena kuwapempha Malawi kuti mwina tisamalimbikitse kwambiri mademo zipolowe chifukwa timapangitsa ena kuti aya mioyo akasakula. Tiyambire potani nkhani imeneyi makamaka pamene tikupita ku chisankho za mademodemozi munazikamba mongodutsa mvula so azikamba mwina tiphunzirepo zotani. Choyamba chakuti Malawi kuno kuti kamba nkhani ya mademo timaoneka kuti timakhala excited ni mbali imodzi yonena kuti ndi ufulu wa anthu panga mademo. Zimenezo nzoona palibe amene angatsutse anthu gathering and making a point ka to their president, ka to their MP, ka to their councillor, ka wanda unduna. Zimenezo kuna kolezo zimachitika. I always say kuti the first time napita ku America tinapita ku White House, Pennsylvania Avenue, pamene pamakhala mademo nthawi zonse. There was a lady, I think now I'm not sure whether she's still there now, but that lady amanduza kuti ine ndamba 1991 ukhala pano pa White House pano ni Avenue. People that have been to the White House know what I'm talking about. Avenue, then inkaripa kampanda kakafupi White House. Ndatu makapele popo alesa alizo kapazake wino watusa ichi ndiyo amabanga mademo against nuclear weapons. Kuti ife tusitufuna nuclear weapons kuno ku America kanzima inditu kukuma that time kanali karakaramba. I'm not sure ngati kalipo mpaka na pano. So mademo sinkhani yayi all UK ubabeza kuti number 10 there are always people standing up, and there's even a place in the Piccadilly Square in London where ukuzokadena chilichonse chino kufuta ukozokalata chino kufuta amavomereza. So zimene nzovomerezeka kungoti kunoko ku Malawi mademo tawasokoneza pang'ono. Wani amaononga chuma cha anthu osalakwa iwo safuna panga mademo nkuwaonongera chuma. Ku America ku UK saphwanya zinthu zaine yake wina wake ali nkahokala kake agulitsa mafruitsi amambulola azigulitsa ameneyo. Mademoso apitaso wagula apo pene pomadya ukapanga mademo. That's what they do. Kunoko you want to be destructive. Therefore zimene ukamba ma SSOs akunzuzu plus olira akunzuzu amene adaluza anawo 2011 nthawi ya Bingwa Mtalika, nthawi ya DPP amkito ali Inspector General of Police zifunika ngati dziko tizimvere sakunama yayi. Wani ni olira ndi olira ndipo ngati apo boma olira pange compensate boma lifunika la mvere ifani olira adaluza adataya nawo amene amathandiza. Number 2 tifunika tidziweso kuti ADPP awo alipolerowa kakulana miwa kulandani ama lila kwambiri kuti mungoniona unipanga chipongwe apolisi army timavolera kumeneko. And nobody condones that. That's why dzulo even a president kaya ku launch ya campaign amanenetsa kuti pasapezeke violence, pasapezeke kuti wina tizipikisana unola pwitika kuti timati pwitika unola zikwanje violence ayi zomvetseka. But zimene zazikamba anthu ena osati anthu ADPP. Anthu ADPP ngati kuti anthu amene amapanga bisihando zoonetsero mdziko muno na anthu ADPP nthawi yawo. In 2011 demonstrators, same demonstrators we're talking about, Mukito ordered the police to shoot and kill, and 20 young men lost their lives in Susu. It has never happened in the past 5 years that demonstrators have been shot at and dead. So sinkania batali very simple. I'm sure kubomako akumva a president akuva nduna zikuva ndikuva kuti yakoza mwambo kuti pa 20 pakakhale memory of some kind and probably nduna whoever wankulu kuboma akapita they need to go with answers on these matters that they've raised because they're genuine matters. Those young men didn't deserve to die. They were simply protesting
bad economic policies kunalibe mafuta kakunalibe chani sizimayenda zinthu chifukwa makani amalemu Bingu Mutharika, may he so rest in peace, anawa makani makani ake nthawi zina amathandiza nthawi zina samathandiza. In the end everybody abandoned him. Sizimayenda zinthu. People went on the street kuti zimene tufuna chilungamo. They were led by Nduli Makasungula, Trapezi, McDonald Sebereka. They were protesting genuine issues, but the government then couldn't handle it. And the Inspector General of Police was Peter Mukito. This is true. Yeah. Peter Mukito was the Inspector General of Police who gave the order for the police to kill. Because the police are in different resources. Somebody has to give them the order to shoot and kill. If they don't give them that order, they don't shoot and kill. So who gave that order? Mukito was inspector. Today he is SG of DBB, and he wants to behave with his holier than the rest of us. Oh, this human rights, this and he's standing in one of the constituencies. He's standing. He's Inspector General of Police. He writes letters. Trying to pretend as if he's holy. He's not. People died. Let him explain what happened. Who gave the order? Bingu is dead. Bingu Arapita, may so rest in peace. People died. I remember that day, a clear day. Bingu was busy giving us lectures who State House with Longwe. All police are killing people on the streets. So the question that Malawians must answer, or must try to think about, reflect on, is one, hypocrisy at DBB plus Peter Mutharika. Today they want to talk high about demonstrations and what and human rights, when they themselves have a history of killing people in broad daylight, demonstrators. Malawians should answer whether we should take such people seriously. Kuti wodi amene wako zothandiza kapena izi zangu zifuna because zafuna lowempo. I'll go back to what I said, to say what plan do they have. The people that must first of all compensate, the people that must first of all apologize to those parents that are still crying today is DBB. He himself, Mr. President, should come out and apologize to those people. Could he, on behalf of my brother, on behalf of my body, you lost your children, I'm saying sorry. Then probably we can now talk about him being a candidate or what. But without this this government in Ethiopia compensate, yes, they've got a responsibility of compensating those people, definitely. But we must come out and issue an apology to the parents. Otherwise, their call is understandable. No leader, they lost it. All leader, no leader, they lost it. They need compensation. 100%. Ineyo ndinene kuti madandauro amene akupereka anthu akumzuzua ona ndikhulupirira kuti mwina ngati dziko sitinawupange treaty bwino, because this was a single occasion where 20 people were gunned down. Napedwa ndi a police. Chimo lawo ndoti they took part in a peaceful demonstration and were not armed. No. It was not just those 20. The Saiwari is Robert Chisowa, Manawa Polytechnic. This boy was pursuing engineering, Makora Kamakara, Chaku Gatukupita Kurunzu, now so Anapedo, and Naja Pedo and it and Anaka and the Kano, the Cabos are fake. And in zone of how many. And Sam Mukito is the one who said yes. There was a suicide. There was a fake note. I remember the papers even wrote. The IG says Kamana you were for suicide. And I am Mukito and I Inspector General. Yes. And the demo it was organized. Basically the main epicenter demo in Banta. Malatima Kumanda pa office Yamalemu Hajat. Performing the wonders. And I'm been organized the demo in myself, Nembo, somebody Nembo, the Ena, I mean, I'm done. Somebody done a post with another activist, Ripo Vampano, somebody
elections network next banda unandibanda analipo paiso wina tawe anthu amene anapanga mademo and ulendo wejenyo kundachula kwa uyuyu kabwera ndiye na ambiri ma university lecturers madons amene anakwera kupanga mademo uko that's what happened kuno. There was an incident yokuzana ndi anthu enaso amene were hounded dazo mangala kwami and amene analipo usogolera pamene ponde mamkitu anali inspector general nkhani ya chasowa amkitu and nothing has happened to these individuals chimene mwina tingachikumbukire. So tikamafikaso pa 20 July tizikumbukira kuti under Mkito as Inspector General of Police he commanded anthu a police ya PMF kuti ape anthu 20 akumpoto. Abale anga kumpoto, they must remember that kuti anawo abale awo anapedwa by a government ya DPP that time msogolera nali Bingwa Mtalika uyu APM national boma mwemo and Mkito who is today the chief executive of DPP ndamene anapanga authorize the police because the police sanga wombe futi without instruction ya muntu amene amawayanganira ngati the police or not inspector general must have given command kuti ya iti pani pangani zimene zingachitika. So napa ngati galu zachiwewe pamene anthu anda Malawi. So when we are going kusogolo tiziziwa kuti at that time muntu anaulembedwa ntchito ngati public servant, what will happen if this person who today is still operating as chief of staff wa APM, who today and the chief executive wa Chipani, yes, we have a lot of power kuti zona akazaro wa kukhala ndi power ichi azaikuisa chito bwanji because we don't get people that are berserk popanga zitu kuti wambuyo pachi they order the IG to kill more people, yes, with demonstrators. Yes, because when I don't see azapanga zintu zambiri zosakhala bwino bwino. So tena kukumbukira anthu anapedwa and we must have a memorial ya anthu amene ho we currently synod up tizikumbukira kuti Malawi amene adapedwa and boma liyambe kupanga compensate anthuwa tikhale ndi knowledge yapo ino kuti anthu ali kuti ayambe kumapasa ndalama pang'ono. I know we don't have a bottomless pit of money, koma there must be demonstration kuti our Malawi anapedwa and the Malawi must compensate these individuals. These individuals anthuwa the ambiri, if not all, were from Mzuzu, from the northern region. And look, I think anthuwa ku Mzuzu and from northern region must understand what the DPP did to their children, sons and daughters. They must also remember how they were viewed with the Mpanga Branch. And I know that Timaiwala Sanga, Tisamaiwale, where we lost our loved ones. Chabwino, Stevie, umaliza majabwino umavazikala zisiyana if wantawe ya detail. Mwina mwajidule. Afotokoza bwino ko basi mena tambasulira nkhani yakulu njonena kuti ndithu mwazi wa anthu udakhetsedwa pa July 20 chaka chimenecho cha 2011 ndiye zimene akupempha akunena ndizofunikira nzoona amene anenera kale George kunena kuti olira alusimutseka pakamwa mamvera ndiye akamanena kuti ife tikufuna ndithu chipukuta misozi ngati akubanja ndiye sa chaka chapita chomwe cha president adadzayikambako nkhani imeneyi kuti ndiyofunika ndithu mwina kuilondoloza bwinobwino anangoyika in passing ndiye ndi nkhani yofunikira nena kuti ndithu anzathu oyenerera anthambi zoyenererazo alongosole ndithu kuti kodi anthu amenewa aona mwa mtundu wanji koma nkhani yayikulu ikhale imene nena kuti somebody must own up. Somebody must take responsibility. Tikayang'ana tikabwerera mbuyo kudaliro president akamuza angwazi adabwera nkupepesa ku mtundu wa Malawi chifukwa cha zina zimene zimachitika mbuyo adanena kuti ayi pakhoza kukhala kuti panali zina zolakwika zimene sizimayenda bwino pa nthawi imene ndali mtsogoleri wanu tiye tikhululukirane. Now those are the marks of a great leader. Ndiye mmene akufotokozera apa pakuona kuti nawo aku DPP
ali sachirodzoti nthawi imeneji adali mboma ndiwo ape adali aejinda amene wautchulidwa ramu khito adali kumeneko ali sakudziwa kodi did they own up adabwera nkunena kuti ifeyo izi zidachitikazi amalawi tikupepesani nthawi yake ndingati imene ino tiyeni bwerani chifukwa pano ngasipano tanaka kuti anthu tsopano mupita pa ground statement of intent ayi tofuna kuti mudatisankhaso tofuna mudateri musadayambe zimenezo ngati kuli some cobwebs in the closet mula chimachani kuti paje akangaude mwanyamula akangaude nthawi yonse samene muja ndi imeneyi bwerani mwauze kuna kuti ayi zidachitika zija ife tikulapa pano akatero ndiye kuti tikhozoyenda nachitsogolo mwina amalawi akhoza kuona lo apa tilongosole motere koma as it stands tipepese kwa onse amene adataya okondedwa awo and zimene akunena zonzoona akufunikira kuti wacha ndithu apepesedwe mwapaderadera sichiona maso kapena soti ayi chipukuta misozi poti timangotero potchula koma ichi chibambo ndi chipepeso chenicheni miyoyo ya ana achinyamata adzitho amene makwawo amadalira idapita mmene muja ndithu it was an open challenge adanena ndithu aliyesa amadziwa adanena abingu nthawi imeneyi tikakumana konsewo konko sadatero kuti kuyankhula kwake alini mukapanga zimenezo ife ndikupereka lecture ku Kamuzu Palace ndipo zidachitikadi zimenezo kumakamva kuti nthawi kupita kuti ukuti akuti kwachitika zosakhala bwino cha kunseuko July 20 so zimene zijanizonena kuti ndithu si zoyenera kumachitika pansi pa ulamuliro wa democracy komanso ngati dziko tikuyenera kuphunzirapo ziwiri zitatu ndi iwo amene adali patsogolo otsogola zimenezo chachikulu chimenecho alape kuti mwina amalawi nkuaganizira mwina ndithudi chabwino pali chakukhosi ngati kutseka anditokoze Mr. Kasakula kuti munabwera mprogram ineyi zikomo nditokoze Mr. Mvula mumakhala nafe nthawi zonse komanso Steve Dakalira tinakusowa koma taulandira zikomo kwambiri koma pera kwenikweni ndikuthokozeni nonse mumatitsatira program ineyi ya Timvetse pa MBC Radio 1 osewanso pa kanema imeneyi wa MBC dzina langa Blessings Echileuka mwakoma nonse. Let me take a selfie. Adini obigiano taifa zimangono chilike makaezi topiki taifa ngati fewo anthu timauza kuti ndifuna ndipereke ku maganizo anga ineyo pheno driver adimini ine ndikuona ngati ndiyambeka enzanga kuti maganizo ake ndotani nanga inu maganizo anu ngotani tengani nawo gawo kutumiza maganizo anu mu program ya selfie time yomwe timakupasirani la sabata lililonse kuyambira pa 1:30 masana komanso programu iyi imabwerezedwa lachitatu lililonse nthawi ya 10:30 mamawa zijambuleni video mukunena maganizo anu pamutu omwe waperekedwa sabata ino ndipo tumizani kudzera pa WhatsApp namba yomwe mukuona pakanemayo. Safe time with MPC moto kuti boom. Vera di moto kuti ja kuti boom. Safe time. Let me take a selfie. Bazindu zonse zomwe inu mwandichitira chimwambo chija cha zokonda mayi macheza chakachi osaiwala zokonda mayi macheza 2025 ilipa